Au cœur d'un monde où les réalités peuvent se tordre et la moralité se redéfinir. Une vérité demeure inébranlable. Jésus, tu es ce pilier. Le cep de vérité enraciné dans la parole de Dieu. Comme Jean 15 sur 1 le révèle, je suis le vrai cep, et mon Père est le vigneron. Je déclare aujourd'hui que je ne serai pas influencé par les opinions changeantes ou les tendances éphémères. Mon désir est de porter des fruits qui durent. Des fruits qui témoignent de ton immuable vérité dans ce voyage. Quand ma propre voix s'éteint et que la peur menace de me submerger. Tu es mon intercesseur. Hébreux 7 sur 25 nous assure que tu es toujours vivant pour prier en ma faveur. Quand je suis faible, tu es ma force. Quand je suis silencieux, tu parles. Quand j'ai peur, tu déclares la victoire. Je déclare donc, intercesseur du ciel, élève mon nom, appelle ma destinée, et fais taire toute accusation de l'ennemi. Que ta voix s'accorde avec les promesses du Père sur ma vie Jésus. Tu es le cep de vérité, le monde peut tordre les fins, altérer les réalités et redéfinir la moralité. Mais ta vérité reste inébranlable. Jean 15 verset 1 dit, je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Je déclare, vrai cep, enracine-moi dans ta parole, que je ne sois pas influencé par les opinions ou les tendances. Je ne veux pas me fondre dans la masse, je veux porter des fruits qui demeurent Jésus. Tu es mon intercesseur. Tu pries pour moi même quand je ne peux pas prier pour moi-même. Hébreux 7 verset 25 dit, il est toujours vivant pour intercéder en leur faveur. Quand je suis faible, tu ne l'es pas. Quand je suis silencieux, tu parles. Quand j'ai peur, tu déclares la victoire, alors je déclare intercesseur du ciel. Élève mon nom, appelle ma destinée. Fais taire toute accusation de l'ennemi, accorde-toi avec les promesses du Père sur ma vie Jésus, tu es la porte des brebis, tu me gardes, tu me connais, tu m'appelles par mon nom. Jean 10 verset 7 me rappelle que tu es la porte, la seule entrée sur vers la vie abondante. Alors je déclare, porte des brebis, garde-moi en sécurité, bloque tout ce qui n'est pas envoyé par le Père. Laisse-moi entendre seulement ta voix, ne me laisse pas suivre la voie de la peur, de la honte ou de la distraction Jésus. Tu es le vrai pain du ciel, tout comme la manne a nourri les Israélites dans le désert. Tu me nourris dans chaque saison sèche. Jean 6 verset 51 dit, je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Alors je déclare, vrai pain, soutiens-moi, même quand les ressources sont rares, même quand les options disparaissent. Tu es suffisant, nourris-moi de ta présence, nourris-moi de ton esprit, que j'ai faim de toi plus que des choses de ce monde Jésus. Tu es l'agneau qui fut moulu, tu as pris la colère que je méritais, tu t'es tenu à ma place. Apocalypse 5 verset 12 dit, digne est l'agneau qui a été immolé de recevoir puissance, richesse, sagesse, force, honneur, gloire et louange, alors je déclare, agneau digne. Je t'adore, non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es. Je dépose chaque idole, chaque distraction, chaque couronne à tes pieds Jésus. Tu es la source des eaux vives. Jérémie 2 verset 13 dit, tu es la source. Et trop souvent j'ai couru vers des puits vides, mais aujourd'hui je reviens à la source qui ne tarit jamais. Je déclare, source des eaux vives, déborde en moi, que mes endroits sacres deviennent des rivières, que la louange coule, que la joie jaillisse, que la force s'élève Jésus, tu es mon avocat. 1 Jean 2 verset 1 dit, mais si quelqu'un a péché, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ, le juste, tu me défends quand l'accusateur vient, tu dis de meilleures choses à mon sujet. Alors, je déclare, avocat du ciel, prononce la miséricorde sur ma vie, là où le jugement était mérité. Que la grâce s'élève. Là où j'ai envie d'abandonner, rappelle-moi que tu ne m'as pas abandonné Jésus. Tu es la brillante étoile du matin, quand la nuit semble interminable. Quand les ténèbres de la dépression, de la peur ou du désespoir essaient de me convaincre que cela ne se brisera jamais. Ton nom se lève. Apocalypse 22e verset 16 dit, je suis la racine et la postérité de David. L'étoile brillante du matin, alors je déclare, brillante étoile du matin. Lève-toi sur ma nuit. Que la lumière transperce chaque mensonge. Que la promesse de l'aube me rappelle que tu ne m'as pas oublié. Chaque longue nuit se transformera en matin parce que tu es fidèle Jésus. Tu es la porte de l'espérance, dans Osée 2 verset 15. Tu dis que tu feras de la vallée d'accord le trouble une porte d'espérance. Tu es la porte. Même dans les vallées, les plus sombres, là où les choses semblent définitives, tu ouvres ce qui semblait fermé. Tu apportes la vie là où il ne semblait y avoir que perte. Alors, je déclare, porte de l'espérance, ouvre-toi dans ma vallée. Que les fleurs éclosent dans le désert, que les cendres deviennent beauté, que ce que l'ennemi a essayé d'utiliser pour m'enterrer devienne la chose même qui m'élève vers la promesse Jésus. Tu es le restaurateur de mon âme, le psaume 23 verset 3 le dit si simplement mais si puissamment, il restaure mon âme. Tu ne répares pas. Seulement, je crois que tu rends les choses meilleures qu'avant. Tu ne rafistoles pas. Tu rends nouveau.
Et tu me restauras non seulement dans le monde extérieur, mais dans les profondeurs de mon âme. Alors je déclare, Jésus, restaurateur de mon âme, insuffle la vie dans ce qui a été vidé. Guéris l'épuisement, le surmenage, le chagrin. Restaure ma joie, ma créativité. Ma fin de toi, Jésus, tu es l'alpha, le commencement, avant que tout problème ne commence. Tu existais déjà. Avant que je ne sois blessé, tu avais un plan de guérison. Avant que je n'échoue. Tu avais prévu la grâce. Colossiens 1 verset 17 dit « Il est avant toute chose. Et toute chose subsiste en lui. Alors je déclare Alpha. Remonte à la racine de ma douleur. Guéris la source. Pas seulement les symptômes. Commence à nouveau en moi. Commence. Quelque chose de nouveau là où quelque chose est mort. Jésus, tu es l'Oméga. La fin. Chaque bataille a une date d'expiration. Chaque lutte atteindra sa ligne d'arrivée. Chaque épreuve cédera la place au triomphe. Tu as le dernier mot. Apocalypse 1 verset 8 dit « Je suis l'alpha et l'oméga, celui qui est, qui était, et qui vient, le Tout-Puissant. Alors je déclare au mien. Achève ce que tu as commencé. Mets fin à ce qui a essayé de rester ouvert. Mets fin aux cycles qui m'ont tourmenté. Mets fin à l'attente. Mets fin à la peur. Que ton dessein prévale Jésus. Tu es la corne de mon salut. Le psaume 18 verset 2 « T'appelle mon bouclier la corne de mon salut. Ma haute retraite. La corne représente la force et la puissance. Tu es celui qui me tire de la destruction. Tu es la puissance qui me sauve quand je ne peux pas me sauver moi-même. Alors je déclare, corne de mon salut. Sauve-moi de ce gouffre. Tire-moi de la boue gluante. Mets mes pieds sur un rocher. Que ma vie chante un nouveau chant de délivrance. Jésus, tu es la parole de Dieu. Non seulement tu prononces la parole, tu es la parole. Quand je lis la Bible, je te rencontre. Apocalypse 19 verset 13 dit « Il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom, la parole de Dieu. Alors je déclare, parole vivante. Parle à mon esprit maintenant. Que chaque verset prenne vie. Que ta parole soit une épée dans ma main. Qu'elle démolisse les mensonges et édifie la vérité. Parle plus fort que les voix de la peur, du doute et de la défaite. Jésus. Tu es le chef des armées. Les armées du ciel se meuvent à ton commandement. Les anges attendent ta parole. Josué 5 verset 14 te montre comme le commandant en chef, prenant la tête de la bataille. Tu combats non seulement avec moi, mais pour moi. Alors je déclare, chef des armées, conduis-moi à la victoire, marche devant moi. Que chaque mur tombe, que chaque ennemi fuit, que chaque Jéricho s'effondre. Je ne combattrai pas seul car tu es avec moi, Jésus. Tu es mon enseignant. Tu me montres le chemin. Tu expliques les mystères. Tu es patient avec mes questions. Tu n'as jamais honte de mon besoin de grandir. Jean 13 verset 13 dit « Vous m'appelez maître et Seigneur, et vous dites bien, car je le suis. Alors je déclare, enseignant de mon âme. Instruis-moi, apprends-moi à aimer, à pardonner, à prier, à vivre. Montre-moi ce que je ne sais pas. Je suis prêt à apprendre de toi à nouveau Jésus. Tu es le vrai témoin. Tu vois tout, sais tout, et ne déformes jamais la vérité. Quand les gens me comprennent mal, quand le monde me juge à tort, quand l'ennemi m'accuse, je sais que tu vois clairement. Apocalypse 1 verset 5 t'appelle le témoin fidèle. Alors je déclare. Vrai témoin, témoigne en ma faveur, fais taire toute fausse accusation, révèle ce qui est caché dans l'obscurité, que la vérité de qui je suis en toi brille plus fort que toute étiquette ou mensonge. Jésus, tu es l'échelle entre le ciel et la terre. Dans Genèse 28 verset 12. Jacob vit une échelle qui atteignait du ciel à la terre. Dans Jean 1 verset 51. Tu as révélé que tu es cette échelle, la connexion entre Dieu et l'homme. Alors, je déclare, Jésus, tu es mon accès au Père. Tu es le ciel ouvert sur ma vie. Par toi, je reçois bénédiction, instruction, révélation et paix. Jésus. Tu es le reflet de la gloire de Dieu. Tu es l'expression parfaite du Père. Quand je veux savoir qui est Dieu, je te regarde plein de vérité, plein de grâce, plein de puissance, plein d'amour. Hébreux 1 verset 3 dit, ce fil, qui est le reflet de sa gloire et l'empreinte de sa personne, et qui soutient toute chose par sa parole puissante. Alors je déclare, reflet de gloire, brille dans les endroits sombres de ma compréhension. Laisse-moi voir le cœur du Père à travers toi. Illumine ma foi à nouveau avec une nouvelle révélation de qui tu es Jésus. Tu es le premier-né d'entre les morts. La mort n'a pas pu te retenir et à cause de cela, elle ne peut pas me retenir non plus. Colossiens 1 verset 18 dit « Il est le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin d'être en tout le premier. Alors je déclare, premier-né de la résurrection. Que la puissance de ta résurrection élève tout ce qui mourrait en moi, élève mon adoration, élève ma confiance, élève mon sens de la destinée. Je ne vivrai pas comme si j'étais mort. Je vivrai comme si j'étais vivant en toi Jésus. Tu es l'époux qui revient. Tu n'es pas seulement celui qui est venu. Tu es celui qui vient.
Apocalypse 19 verset 7 me dit de nous réjouir et tressaillir d'allégresse. Car les noces de l'agneau sont venues et son épouse s'est préparée. Alors je déclare, et pour roi, prépare-moi, rends-moi prêt pour ton retour, purifie mon cœur, éveille mon esprit, ne me laisse pas être bercé par les distractions de ce monde. Je veux de l'huile dans ma lampe, du feu dans mes os et de l'amour dans mon cœur quand tu viendras Jésus. Tu es ma paix, non seulement celui qui donne la paix, mais la paix elle-même. Éphésiens 2 verset 14 dit, car c'est lui qui est notre paix. Tu calmes les tempêtes à l'intérieur de moi, pas seulement autour de moi. Tu es la paix dans l'attente, dans le chagrin, dans la transition. Alors je déclare, Jésus. Ma paix règne sur chaque tempête, quand mes pensées sont bruyantes. Sois plus bruyant, quand la peur monte, que ton nom s'élève plus haut, que la paix est longue comme une rivière Jésus. Tu es le don ineffable. 2 Corinthiens 9 verset 15 dit, grâce soit rendue à Dieu pour son don ineffable. Il n'y a pas de langage assez grand pour exprimer qui tu es. Tu es le trésor du ciel. La réponse à chaque désir, l'accomplissement de chaque promesse. Alors je déclare, Jésus. Le plus grand don, je te reçois à nouveau aujourd'hui, non pas avec des involtures, non pas religieusement, mais pleinement avec admiration, que je ne m'habitue jamais à la merveille de qui tu es Jésus. Tu es le fidèle et véritable, les gens peuvent briser leurs promesses. Mais jamais toi, les circonstances peuvent changer. Mais tu restes le même. Apocalypse 19 verset 11 dit, il juge et combat avec justice. Son nom est fidèle et véritable. Alors je déclare, fidèle. Je te fais confiance à nouveau. Même dans l'attente, même dans le silence, même dans le mystère. Tu feras ce que tu as dit que tu ferais. Tu n'as jamais failli et tu ne vas pas commencer maintenant Jésus. Tu es le nom au-dessus de tout nom. Il n'y a pas de nom plus grand, ni le cancer, ni l'anxiété, ni la dette, ni le divorce. Philippiens 2 versets 9 à 10 déclare 7. Pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus tout genou fléchisse. Alors je déclare Jésus le nom le plus élevé. Je t'exalte au-dessus de chaque problème, que chaque maladie, peur, fardeau et forteresse s'inclinent. Tu es le dernier mot, tu es l'autorité ultime Jésus. Tu es l'espérance de la gloire. Colossiens 1 verset 27 me révèle le mystère qui a été manifesté, Christ en vous. L'espérance de la gloire. Tu n'es pas loin, tu vis en moi. Mon espérance n'est pas dans un événement futur, mais dans un sauveur présent. Alors, je déclare, espérance de la gloire. Lève-toi en moi, que l'espérance se lève à nouveau comme un feu, qu'elle consume le désespoir, qu'elle alimente ma vision. J'ai un avenir parce que tu es en moi Jésus. Tu es le berger et le gardien de mon âme. 1 Pierre 2 verset 25 dit, car vous étiez comme des brebis errantes, mais maintenant vous êtes retournés vers le berger et le gardien de vos âmes. Tu ne te soucies pas seulement de ce que je fais, tu te soucies de qui je suis. Tu veilles sur mon esprit, mes émotions, mon monde intérieur. Alors je déclare, berger de mon âme. Conduis-moi à nouveau près des eaux paisibles, calme les voies intérieures, restaure les endroits où je me suis caché. Tu es celui qui me voit pleinement et même complètement Jésus, tu es celui qui était, qui est, qui vient. Tu n'es pas lié par le temps, tu es éternel. Apocalypse 1 verset 8 t'appelle. Le Tout-Puissant, passé, présent et futur. Alors je déclare, Jésus éternel. Inscris l'éternité sur mon cœur. Élève ma vision au-dessus des luttes d'aujourd'hui. Aide-moi à vivre en pensant à l'éternité. Que mes choix reflètent ton royaume Jésus, tu es la puissance de la résurrection. Non pas seulement un événement historique, tu es la résurrection. Maintenant, Romains 8 verset 11 dit, si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, la même puissance qui a roulé la pierre vit en moi. Et cela change tout. Alors je déclare, puissance de résurrection, lève-toi en moi, réveille les choses mortes, la foi qui s'est lassée, la joie qui a été enterrée, la passion qui s'est refroidie, que je revienne à la vie par ta puissance, que ma vie soit là. Preuve que tu relèves toujours les brisés et ranimes les fatigués Jésus. Tu es le fil de David, le roi premier d'une lignée royale. Celui qui a l'autorité légale de régner et de racheter. Luc 1 verset 32 dit, le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Tu es l'accomplissement de la prophétie, l'espérance des générations. Et celui dont le règne n'a pas de fin. Alors je déclare, fils de David, prends ton trône légitime dans mon cœur. Règne sur mes désirs, règne sur ma volonté. Que mon cœur t'honore. Comme la royauté, que je vive en soumission à ta royauté parce que dans ton règne il y a la liberté Jésus. Tu es celui qui ouvre et nul ne peut fermer. Apocalypse 3 verset 7 me rappelle que lorsque tu ouvres une porte, nul homme ne peut la fermer. Et quand tu la fermes, nul homme ne peut l'ouvrir, tu es souverain sur les saisons, les rendez-vous et le timing. Alors je déclare Jésus. Ouvre les portes que tu as préparées pour moi.
Ne laisse pas la peur m'empêcher de les franchir. Et ferme les portes qui mènent à la distraction, au compromis ou au retard. Je fais confiance à ta main sur les gonds de ma destinée, Jésus. Tu es l'image du Dieu invisible. Colossiens 1 verset 15 dit, il est l'image du Dieu invisible. Le premier-né de toute la création. Tout ce que je dois savoir sur le Père se voit en toi, compassion, force, justice, miséricorde, grâce. Alors je déclare, Jésus, montre-moi le visage du Père, que toute vue déformée disparaisse, que je connaisse le cœur de celui qui m'a créé en connaissant le fil qui m'a sauvé, Jésus. Tu es le purificateur. Malachie 3 verset 3 dit, il s'assiera comme un affineur et un purificateur d'argent. Tu purifies non pour détruire, mais pour préparer. Tu consumes ce qui ne peut pas rester, afin que ce qui reste soit fort, beau et pur. Alors je déclare, purificateur. Purifie-moi. Brûle mon orgueil. Enlève les résidus de douleur, de peur et d'amertume. Que je ressorte comme de l'or digne de ta gloire, Jésus. Tu es la bannière au-dessus de moi. Le cantique des cantiques 2 verset 4 dit, sa bannière sur moi, c'est l'amour. Tu déclares mon identité sur moi. Tu brandis la victoire sur moi. Tu me marques comme tienne, non seulement dans l'invisible, mais dans chaque bataille spirituelle. Alors je déclare, Jésus, brandis ta bannière sur ma vie. Que l'amour me couvre, que la victoire me définisse, que chaque ennemi voit à qui j'appartiens, Jésus. Tu es l'ancre dans la tempête. Quand les vents font rage et les vagues s'écrasent, tu restes. Hébreux 6 verset 19 dit, cette espérance. Nous l'avons comme une encre de l'âme, sûre et solide. Alors je déclare, encre. Tiens-moi quand je ne peux pas voir, quand je ne comprends pas, quand je me sens ballotté. Ancre-moi dans l'espérance. Ancre-moi dans la vérité. Ancre-moi dans tes promesses. Jésus. Tu es la voix comme le bruit des grandes eaux. Apocalypse 1 verset 15 dit, sa voix était comme le bruit de grandes eaux. Elle calme, elle rugit, elle rafraîchit. Elle lave, ta parole est vivante et active. Elle change tout ce qu'elle touche. Alors je déclare, Jésus, parle, fais taire le bruit du doute, de l'anxiété et de la distraction. Laisse ta voix rugir sur mon chaos. Parle la paix, parle le but, parle l'identité, Jésus. Tu es le juge juste. 2 Timothée 4 verset 8 t'appelle le juste juge qui décernera la couronne de justice. Tu es juste, équitable et vrai. Pas de corruption, pas de parti pris. Seulement une sainte justice. Alors je déclare, juge du ciel. Juge avec justice dans ma vie. Défends ma cause. Redresse ce qui a été tordu. Restaure ce que l'injustice a volé. Je fais confiance à ton jugement plus qu'à l'opinion des hommes, Jésus. Tu es le lit des vallées. Le cantique des cantiques 2 verset 1 déclare, je suis la rose de Saron. Et le lys des vallées. Même dans les bas-fonds, la beauté fleurit. Même dans les saisons les plus difficiles, tu fleuris. Alors je déclare, lis dans ma vallée. Sois la beauté dans ma fragilité. Que le parfum s'élève de ma douleur. Que les fleurs poussent. Dans ma saison sèche, tu es charmant même dans les bas-fonds. Jésus, tu es le rocher qui les suivait. 1 Corinthiens 10 verset 4 révèle que tu étais le rocher spirituel qui suivait Israël dans le désert. Même quand il ne le comprenait pas, tu étais là, pourvoyant, protégeant, poursuivant. Alors je déclare, rocher qui me suit. Ne me laisse pas devancer ta miséricorde, soit la provision que je ne vois pas encore, soit la protection dont je ne savais pas que j'avais besoin. Je te fais confiance dans le voyage. Même les parties que je ne comprends pas, Jésus, je t'appelle une fois de plus, non par répétition, mais par révélation. J'ai déclaré tes noms sur mes problèmes. Mais maintenant je veux m'attarder ici. Je veux rester dans cet espace où ton nom est exalté. Au-dessus de tout nom où ta présence est plus que suffisante, où je ne parle pas seulement de toi, je m'assieds avec toi. Je ne veux pas me précipiter à travers ces derniers instants. Seigneur, je veux laisser ton nom faire écho, résonner et s'installer dans chaque partie de mon être, que ces dernières déclarations jaillissent de mon cœur comme de l'huile versée sur tes pieds. C'est une terre sainte, Jésus. Tu es l'agneau qui fut moulu avant la fondation du monde, avant que je n'aie le moindre problème. Tu étais déjà la solution, avant que le péché n'entre. La grâce était préparée. Avant que la douleur me perce, la guérison était assurée. Tu étais la réponse avant même que la question ne soit posée. Apocalypse 13 verset 8 te révèle comme l'agneau immolé avant la fondation du monde. Tu as toujours été et tu seras toujours. Alors je déclare, Jésus, agneau éternel. Merci d'avoir frayé un chemin là où il n'y en avait pas. Tu n'es pas le plan B. Tu n'es pas une idée après coup. Tu es le plan. Tu es le don. Tu es l'offrande unique et définitive qui a fait taire la mort et ouvert le ciel. Je ne cesserai jamais de te remercier pour ton sang, pour ta miséricorde, pour la croix, sur chaque partie de moi qui essaie encore de gagner l'amour ou de rechercher l'approbation. Je déclare, Jésus a déjà tout payé. Jésus, tu es le trésor, caché dans le champ.
Matthieu 13 verset 44 dit « Le royaume des cieux est semblable à un trésor. Caché dans un champ, un homme le trouve et le cache et, dans sa joie, il va vendre tout ce qu'il a. Et achète ce champ. » Jésus, tu vaux tout. Tu as le trésor que j'ai été créé pour chercher. J'ai couru après le statut, le confort, la validation et la sécurité, mais aucun de cela n'a jamais satisfait comme toi. Tu es le désir de toute nation et le désir de tout cœur, qu'il le sache ou non. Alors je déclare, Jésus, tu es celui que je poursuivrai par-dessus tout. Si cela me coûte ma fierté, je la paierai. Si cela me coûte mon confort, je le déposerai. Si cela me coûte la popularité, la réputation, la routine, je donnerai tout pour te gagner. Tu en vaux la peine. Tu es la perle de grand prix et je te veux plus que je ne veux être compris, accepté ou applaudi. Jésus. Tu es le baume en Galade. Jérémie 8 verset 22 demande, n'y a-t-il point des baumes en Galade? N'y a-t-il point des médecins? Et je connais la réponse. Oui, il y en a. Tu es le guérisseur non seulement des corps, mais des blessures enfouies au plus profond du cœur. Tu guéris le chagrin, la perte, les traumatismes, la honte, la culpabilité, la peur et la confusion. Tu n'ignores pas ma douleur. Tu y entres avec compassion, comme un médecin qui s'assied au chevet du malade et refuse de partir. Alors je déclare, Jésus, baume en Galade, touche chaque endroit en moi que la médecine ne peut atteindre. Va là où le thérapeute ne pouvait pas aller. Guéris ce que j'ai eu trop peur de nommer. Là où la douleur est ancienne, guéris-la complètement. Là où la douleur est fraîche, apaise-la doucement. Tu es le baume. Tu es le soulagement. Tu es celui qui pense les cœurs brisés. Jésus, tu es l'ami qui est plus attaché qu'un frère. Proverbe 18 verset 24 dit, « Tel ami est plus attaché qu'un frère, et je l'ai trouvé en toi. » Jésus, quand les autres s'éloignaient, tu restais. Quand je doutais de toi, tu ne m'as pas abandonné. Quand je pleurais silencieusement la nuit, tu as recueilli chaque larme. Tu n'es pas un sauveur distant. Tu es un ami intime. Alors je déclare, Jésus, ami le plus proche, merci d'être avec moi même quand j'ai essayé de me cacher. Merci de t'être assis avec moi en silence. Merci de ne jamais m'avoir pressé de m'en remettre ou de passer à autre chose. Merci d'être patient avec ma guérison, d'être présent dans mon isolement, d'être fidèle quand j'étais inconstant. Je ne veux jamais prendre pour acquis à quel point tu es proche. Jésus, tu es le donateur de tout don bon et parfait. Jacques 1 verset 17 me rappelle que toute grâce excellente et tout don parfait descend de nous, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Tu ne me taquines pas avec la bonté. Tu n'agites pas des promesses pour les retirer. Tu donnes avec joie. Tu donnes sans regret. Tu donnes parce que tu aimes. Alors je déclare, Jésus, je reçois ce que tu me donnes, que ce soit une bénédiction enveloppée de joie ou une leçon enveloppée d'épreuves. Je la reçois parce que si elle vient de ta main, elle est bonne. Même si elle me met au défi, m'étire, m'humilie, elle est toujours bonne. Aide-moi à faire confiance à ton cœur généreux. Aide-moi à voir tes empreintes dans chaque saison. Jésus, tu es l'époux qui revient. Je n'oublierai pas cela. Seigneur, tu n'as pas fini. Tu ne nous as pas laissé nous débrouiller seuls. Tu reviens. Et pas en silence. Tu viendras en gloire, en puissance, avec le ciel derrière toi et le feu dans tes yeux. Apocalypse 22 verset 12 dit, « Voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon son œuvre. » Alors je déclare, Jésus, que je vive comme si tu venais, que j'aime comme si tu étais proche, que je marche en pureté, en urgence et en foi, que je ne sois pas surpris, endormi, mais bien éveillé. La lampe allumée, le cœur hard, les mains prêtes, les yeux levés. Tu es le roi qui revient. Et je veux être trouvé en amour quand tu arriveras. Jésus, tu es ma demeure. Le psaume 90 verset 1 dit, « Seigneur, tu as été notre refuge de génération en génération. Je ne te visite pas seulement le dimanche ou dans les moments de désespoir. Tu es mon adresse constante, mon lieu de sécurité, ma maison spirituelle. Je ne veux pas seulement marcher vers toi, je veux vivre en toi. » Alors je déclare, Jésus, je demeurerai dans ton amour, dans ta vérité, dans ta grâce. Que mon premier instinct soit de courir en toi, que chaque matin commence en toi, chaque nuit se termine en toi, que mes décisions, désirs et rêves soient façonnés en ta présence. Jésus, tu es l'alpha et l'oméga, le début et la fin, et tout ce qui se trouve entre les deux. Apocalypse 22 verset 13 le dit clairement, « Je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. » Et cela signifie que mon histoire est sûre, cela signifie que chaque partie de ma vie, du premier souffle au dernier murmure, est couverte par ta présence. Alors je déclare, Jésus, tu es le Dieu de toute ma vie, pas seulement mes dimanches matins, pas seulement mes moments de recueillement, pas seulement les choses spirituelles. Tu es le Dieu de mon travail, de mon mariage, de mon avenir,
de mes finances, de mes amitiés, de mes échecs, de mon passé, de mes objectifs, de mon chagrin et de ma gloire. Tu ne fais pas partie de ma vie, tu es ma vie et donc maintenant. Seigneur, je m'arrête dans ce dernier instant. Je laisse chaque parole que j'ai prononcée monter vers ton trône comme de l'encens. Je laisse chaque nom que j'ai déclaré devenir une épée dans l'esprit. Je laisse cette prière devenir une bannière qui flotte sur ma vie. Un mur de feu autour de ma famille. Un appel au ciel et un cri de guerre à l'enfer. Que chaque démon qui a essayé de me faire taire tremble au nom que je viens d'élever. Que chaque malédiction générationnelle soit brisée. Que chaque maladie perde son pouvoir. Que chaque retard rencontre une accélération divine. Que chaque endroit sec devienne un puits. Que chaque lieu de défaite soit réécrit en victoire, non pas à cause de qui je suis, mais à cause de qui tu es Jésus, le Messie, le Christ. Le fil de Dieu, le ressuscité, le lion, l'agneau, le roi, le sauveur. Le nom au-dessus de tout nom. J'ai prononcé tes noms sur chacun de mes problèmes, et maintenant je me tiens dans la foi. Je marche en puissance. Je repose en paix parce que Jésus est suffisant pour toujours et à jamais. Amen et Amen. Si cette prière vous a béni, nous vous invitons à vous abonner à notre chaîne et à appuyer sur l'icône en forme de cloche pour rester connecté à notre famille grandissante. Partagez cette vidéo avec vos proches et vos amis, afin qu'ensemble, nous puissions être un canal de bénédiction pour un grand nombre. Cette chaîne nous appartient à tous en tant que famille en Christ. Chaque fois que vous partagez, vous nous aidez à toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous vous encourageons également à laisser vos requêtes de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous tenir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si vous vous sentez appelé à soutenir notre chaîne, vous pouvez devenir membre de notre chaîne. Merci pour votre amour et votre soutien. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Au cœur d'un monde où les réalités peuvent se tordre et la moralité se redéfinir, une vérité demeure inébranlable. Jésus, tu es ce pilier. Le cep de vérité enraciné dans la parole de Dieu. Comme Jean 15:1 le révèle, je suis le vrai cep, et mon Père est le vigneron. Je déclare aujourd'hui que je ne serai pas influencé par les opinions changeantes ou les tendances éphémères. Mon désir est de porter des fruits qui durent, des fruits qui témoignent de ton immuable vérité dans ce voyage. Quand ma propre voix s'éteint et que la peur menace de me submerger, tu es mon intercesseur. Hébreux 7:25 nous assure que tu es toujours vivant pour prier en ma faveur. Quand je suis faible, tu es ma force. Quand je suis silencieux, tu parles. Quand j'ai peur, tu déclares la victoire. Je déclare donc, intercesseur du ciel, élève mon nom, appelle ma destinée, et fais taire toute accusation de l'ennemi. Que ta voix s'accorde avec les promesses du Père sur ma vie, Jésus. Tu es le cep de vérité. Le monde peut tordre les fa, altérer les réalités et redéfinir la moralité. Mais ta vérité reste inébranlable. Jean 15:1 dit, je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Je déclare, vrai cep, enracine-moi dans ta parole. Que je ne sois pas influencé par les opinions ou les tendances. Je ne veux pas me fondre dans la masse. Je veux porter des fruits qui demeurent Jésus. Tu es mon intercesseur. Tu pries pour moi même quand je ne peux pas prier pour moi-même. Hébreux 7:25 dit, il est toujours vivant pour intercéder en leur faveur. Quand je suis faible, tu ne l'es pas. Quand je suis silencieux, tu parles. Quand j'ai peur, tu déclares la victoire. Alors je déclare, intercesseur du ciel. Élève mon nom, appelle ma destinée. Fais taire toute accusation de l'ennemi. Accorde-toi avec les promesses du Père sur ma vie, Jésus. Tu es la porte des brebis. Tu me gardes. Tu me connais. Tu m'appelles par mon nom. Jean 10:7 me rappelle que tu es la porte, la seule entrée vers la vie abondante. Alors je déclare, porte des brebis, garde-moi en sécurité. Bloque tout ce qui n'est pas envoyé par le Père. Laisse-moi entendre seulement ta voix. Ne me laisse pas suivre la voie de la peur, de la honte ou de la distraction, Jésus. Tu es le vrai pain du ciel, tout comme la manne a nourri les Israélites dans le désert. Tu me nourris dans chaque saison sèche. Jean 6:51 dit, je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Alors je déclare, vrai pain, soutiens-moi, même quand les ressources sont rares, même quand les options disparaissent. Tu es suffisant, nourris-moi de ta présence, nourris-moi de ton esprit, que j'ai faim de toi plus que des choses de ce monde, Jésus. Tu es l'agneau qui fut moulu, tu as pris la colère que je méritais, tu t'es tenu à ma place. Apocalypse 5:12 dit, digne est l'agneau qui a été immolé de recevoir puissance, richesse, sagesse, force, honneur, gloire et louange. Alors je déclare, agneau digne. Je t'adore, non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es. Je dépose chaque idole, chaque distraction, chaque couronne à tes pieds, Jésus. Tu es la source des eaux vives. Jérémie 2:13 dit, tu es la source.
Et trop souvent j'ai couru vers des puits vides, mais aujourd'hui je reviens à la source qui ne tarit jamais. Je déclare, source des eaux vives, déborde en moi, que mes endroits secs redeviennent des rivières, que la louange coule, que la joie jaillisse, que la force s'élève. Jésus, tu es mon avocat. 1 Jean 2 verset 1 dit, mais si quelqu'un a péché, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ, le juste. Tu me défends quand l'accusateur vient. Tu dis de meilleures choses à mon sujet. Alors, je déclare, avocat du ciel, prononce la miséricorde sur ma vie, là où le jugement était mérité. Que la grâce s'élève, là où j'ai envie d'abandonner, rappelle-moi que tu ne m'as pas abandonné, Jésus. Tu es la brillante étoile du matin, quand la nuit semble interminable. Quand les ténèbres de la dépression, de la peur ou du désespoir essaient de me convaincre que cela ne se brisera jamais. Ton nom se lève. Apocalypse 22e verset 16 dit, je suis la racine et la postérité de David. L'étoile brillante du matin, alors je déclare, brillante étoile du matin, lève-toi sur ma nuit, que la lumière transperce chaque mensonge, que la promesse de l'aube me rappelle que tu ne m'as pas oublié. Chaque longue nuit se transformera en matin parce que tu es fidèle, Jésus. Tu es la porte de l'espérance, dans Osée 2 verset 15. Tu dis que tu feras de la vallée d'accord le trouble une porte d'espérance. Tu es la porte. Même dans les vallées, les plus sombres, là où les choses semblent définitives, tu ouvres ce qui semblait fermé. Tu apportes la vie là où il ne semblait y avoir que perte. Alors, je déclare, porte de l'espérance, ouvre-toi dans ma vallée. Que les fleurs éclosent dans le désert, que les cendres deviennent beauté, que ce que l'ennemi a essayé d'utiliser pour m'enterrer devienne la chose même qui m'élève vers la promesse Jésus. Tu es le restaurateur de mon âme. Le psaume 23 verset 3 le dit si simplement mais si puissamment, il restaure mon âme. Tu ne répares pas. Seulement, je crois que tu rends les choses meilleures qu'avant. Tu ne rafistoles pas. Tu rends nouveau. Et tu me restauras non seulement dans le monde extérieur, mais dans les profondeurs de mon âme. Alors je déclare, Jésus, restaurateur de mon âme, insuffle la vie dans ce qui a été vidé. Guéris l'épuisement, le surmenage, le chagrin. Restaure ma joie, ma créativité. Ma fin de toi, Jésus, tu es l'alpha, le commencement, avant que tout problème ne commence. Tu existais déjà. Avant que je ne sois blessé, tu avais un plan de guérison. Avant que je n'échoue, tu avais prévu la grâce. Colossiens 1 verset 17 dit, il est avant toute chose. Et toute chose subsiste en lui. Alors je déclare, alpha. Remonte à la racine de ma douleur. Guéris la source. Pas seulement les symptômes. Commence à nouveau en moi. Commence quelque chose de nouveau là où quelque chose est mort. Jésus, tu es l'Oméga. La fin. Chaque bataille a une date d'expiration. Chaque lutte atteindra sa ligne d'arrivée. Chaque épreuve cédera la place au triomphe. Tu as le dernier mot. Apocalypse 1 verset 8 dit « Je suis l'alpha et l'oméga, celui qui est, qui était, et qui vient, le Tout-Puissant. Alors je déclare au mien. Achève ce que tu as commencé. Mets fin à ce qui a essayé de rester ouvert. Mets fin aux cycles qui m'ont tourmenté. Mets fin à l'attente. Mets fin à la peur. Que ton dessein prévale, Jésus. Tu es la corne de mon salut. Le psaume 18 verset 2 t'appelle mon bouclier, la corne de mon salut. Ma haute retraite. La corne représente la force et la puissance. Tu es celui qui me tire de la destruction. Tu es la puissance qui me sauve quand je ne peux pas me sauver moi-même. Alors je déclare, corne de mon salut. Sauve-moi de ce gouffre, tire-moi de la boue gluante, mets mes pieds sur un rocher. Que ma vie chante un nouveau chant de délivrance. Jésus, tu es la parole de Dieu. Non seulement tu prononces la parole, tu es la parole. Quand je lis la Bible, je te rencontre. Apocalypse 19 verset 13 dit, il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom, la parole de Dieu. Alors je déclare, parole vivante, parle à mon esprit maintenant. Que chaque verset prenne vie. Que ta parole soit une épée dans ma main, qu'elle démolisse les mensonges et édifie la vérité. Parle plus fort que les voix de la peur, du doute et de la défaite. Jésus, tu es le chef des armées. Les armées du ciel se meuvent à ton commandement. Les anges attendent ta parole. Josué 5 verset 14 te montre comme le commandant en chef, prenant la tête de la bataille. Tu combats non seulement avec moi, mais pour moi. Alors je déclare, chef des armées, conduis-moi à la victoire, marche devant moi. Que chaque mur tombe, que chaque ennemi fuit. Que chaque Jéricho s'effondre. Je ne combattrai pas seul car tu es avec moi, Jésus. Tu es mon enseignant. Tu me montres le chemin. Tu expliques les mystères. Tu es patient avec mes questions. Tu n'as jamais honte de mon besoin de grandir. Jean 13 verset 13 dit, vous m'appelez maître et Seigneur. Et vous dites bien, car je le suis. Alors je déclare, enseignant de mon âme. Instruis-moi. Apprends-moi à aimer, à pardonner, à prier, à vivre. Montre-moi ce que je ne sais pas. Je suis prêt à apprendre de toi à nouveau, Jésus. Tu es le vrai témoin.
Tu vois tout, sais tout, et ne déforme jamais la vérité. Quand les gens me comprennent mal, quand le monde me juge à tort, quand l'ennemi m'accuse. Je sais que tu vois clairement. Apocalypse 1 verset 5 t'appelle le témoin fidèle. Alors je déclare. Vrai témoin, témoigne en ma faveur, fais taire toute fausse accusation, révèle ce qui est caché dans l'obscurité, que la vérité de qui je suis homme. Toi brille plus fort que toute étiquette ou mensonge.